Welcome to our Edo language class. Unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Ma vbe ima do la sẹ fẹ na kha wan wẹ, ma kie nẹ o, ma suẹn nẹ o. Edo language class in progress. Kọmọ kọmọ ne ọ ghi nọ wẹ vbene a ya gbẹn Ẹdo ẹre, kevbe na vbe ya zẹ Ẹdo ẹre, ọ ghi gie ima rẹn o. Eduzọla ne kherhe igba eva uki, ẹ ma khian wẹ, ma khian ma emọ emwi vbene a ya zẹ Ẹdo ẹre. Ẹghẹ ne ima ya with this non-profit hub, this is the last day for the non-profit hub. A non-profit hub ne ima kha ni Edo language, unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Ma do si otu na koko. Emwa ya fẹfẹ ne ọ ru ne iran wẹ Edo movie, ne iran tie movie audition. Ma suẹn vbe uzọla na, ma vbe send form ye, Google form ye unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Kọmọ kọmọ ne ọ ghi ru ne iran rre drama piece ne ima khian ru. Title ọghe drama piece ni Ọrhiẹnrhiẹn Egbe. Ma vbe gbe Edo cultural group ye uwu ẹre, ma vbe wẹ vbene a vbe ya igbe hẹ. Ebe eso ne ima khian lo ya suẹn a ma emọ emwi nian, ọ keghi ebe ne a tie unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo ni, mẹ ne ọghe ovbi uwa, Osazuwa ne ọmwa Yusuf ne Osuanlele, mẹ ọ gbẹn ebe na o. So ebe ne ima khian ya ma emọ emwi ẹre na khin, unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Ọ wẹ learning Edo language with ease, ima khian kua wẹ, ma vbe kevbe akpa, ma vbe do lo ebe ọghe ọtẹn ima na tie Ancient Heroines and Modern Women in Benin Kingdom. Sokpan ebe na, ọmwa ne ọ gbẹn ọẹn, ne ọ vbe ya mu wewe, ne ọ vbe de iyobọ ne ima ne emọ mieke na rẹn do, eni ẹn kegha re Okpia Ọba Alex Guobadia. Rẹn ọ gbẹn ebe na, ne ebo tie author. So, the author of this book. Owẹnazẹ Alex, Okpia Ọba Alex Owẹnazẹ Izevbigie Guobadia was born in Ekose village of Benin parentage in 1957 in Uruode, Umuode local government area of Edo State, Nigeria. His upbringing exposed him to the diversities and beauty of the Benin culture. Ẹre nọ, so ebe ne ima ya ma emọ emwi, nọ na khin. Do vbe unu vbe de ebe na, ebe na wa rre Canada nian. Wa rre Canada vbene ima gu ima guan na, u send text ye the WhatsApp. Send text ye WhatsApp group ọghe unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. U sẹtin vbe gbẹn ye the YouTube. Wa wa gbẹn ye evba, ma tama vbene ọ ya do ebe na, ọ rrọọ for sale. Ma vbe mwẹ ọnọna, Ekhara, Ekhara Ẹdo, Benin Studies, Lyric Poems in Benin. Ekhara means poem in English. Rẹn ye vbene ọghe ọtẹn ima ghẹ Alex Owẹnazẹ Izevbigie Guobadia. Ọ vbe sẹ egbe ya ma vbe ye ke ebe na o. Ọna ma ya ma emọ Ekhara, the Edo Language Studies. The first 10 children ọ khian rẹn ro, iran khian ha sẹ $1 ma wẹ $2, ma vbe viọ ebe ne iran, just to encourage the children. Lala, wa viọ emọ ladian o, ne ima ma iran vbene a zẹ Ẹdo hẹ. Ọ ye, ọ vbe ye vbe rrọọ, e video ne iran werriegbe ru, ya vbe wọ ni. Ya ye ọmwa dọ ni nẹ, ya ye vbe ru ebe ni. Wa ya wẹ ẹse o. Wẹ kemwikemwi ne ima rhirhi a ta, ma wẹ ọba atọ kpẹre. Wẹ ọba atọ kpẹre, sẹ, wa ya wẹ ẹse. Wa ya wẹ ẹse o. A sọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo a vbe sọghe ọmwa, Ẹdo ye vbe ọdiọn. Wa viọ emọ ladian o, ne ima ma iran vbene a zẹ Ẹdo hẹ. Wa viọ emọ ladian ne ima ma iran vbene a zẹ Ẹdo hẹ. Wa ya wẹ ẹse o, mẹ ne ọ ghẹ ọgbebe, ne ọ gbẹn unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo, wa wẹ ẹse.